بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Умдатул Ахкам чуьра хьадис хьаоьцур ду вай, Китабул Джихад чуьра. 412 хьадис вера. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: أجرى النبي صلى الله عليه وسلم ما ضمر من الخيل من الحفياء إلى ثنية الوداع، وأجرى ما لم يضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق бах цо. قال ابن عمر: وكنت فيمن أجرى. Ибн Ӏумарагара деана хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и говранаш ядитира бах цо. Говранаш ядитира бах цо. То есть цара хьалха мила волу хьожуш а, говр сихо мила йо хьожуш а, дика хьахорг хьожуш а, Делан Элчано даш хилла и белхаш. И вада, бовда а бовдича хилла цо, уьш кхосса а кхоссича хилла цаьрга, говра а хӀаркича хилла цаьрга. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кечйина хилла йолу говра, шина тайпана хилла цу хенахь говранаш. Говранаш цхьаерш кечйина хилла, цхьаерш кечйина йоцуш а хилла. Кечйинарш сиха йоцуш, хӀу цунах, выносливый йолуш хилла. Амма и простой ерш, ерстина а йолуш, сиха ца йоцуш ерш, уьш гӀийла хилла, гӀийла лоруш хилла уьш. ТӀаккха и кечйина йолуш йолу говранаш, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьафия бохуш йолу меттера Саниятул Вадаъ бохуш метте тӀекхаччалц йовдитира бах цо. То есть Хьафияхьа старт хилла церан, Саниятул Вадаъ бохуш йолу меттехьа финиш хилла церан. И Хьафия, иза Мединатера, иза чаккхе ю иза, цул тӀаьхьа и Саниятул Вадаъ иштта лаьмнаш юккъе хьалабоьдуш некъ бу иза, Мединатера ара волуш. Цул тӀаьхьа и кечйина йоцуш хилла йолу говранаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Саниятера Масджид Бани Зурайкъ бохуш метте кхаччалц йовдитира бах. Цу шинна и трасса, ши трасса бина цо. Цхьанний оцу кечйинчарна беха трасса бина, кечъеза йолчу оцу гӀийлачарна жима трасса бина. ТӀаккха и цо бах, Ибн Ӏумара бах, ша вара оцу къийсалачарна юкъахьа, оцу, хӀу цунах, говр хоркучарна юкъахь бах. И Суфьян Саврис бах, и Хьафия бохуш, и Саниятул Вадаъ тӀекхаччалц 5 мил ю бах цо. 5 мил ю бах цо. 5 мил хӀу ю? Где-то цхьа 8 километр ю-кх иза. 8 хила, 9 километр хила иза ю иза. Амма и важа Делан Элчано биллина хилла болу некъ гӀийлачарна, и Саниятул Вадаъ Масджид Бани Зурайкъ тӀекхаччалц яра, иза мил ю бах цо, 1 мил. Иза цхьа километр 800 ю-кх иза примерно, почти 2 километр ца кхоччуш. Иза цу ши некъ хилла кечйинчарна, почти 8 километр биллина цо некъ, кечъеза йолчарна, гӀийлачарна 2 километр биллина цо царна некъ. И ша йовдайтина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха мила йолу хьожуш, царна кечам беш а, тӀаккха иза а Делан Элчан суннатах суннат ду, кхуссуш йолу патарм кхуссуш хуьлийла иза, я хӀу цунах, пха хуьлийла иза, муьлхха кхоссара, иза Делан Элчан суннатах суннат ду, иза гӀовшах къовса балар, цу тӀехь иза нийсал кхоссара, цул тӀаьхьа вадара Делан Элчан суннатах суннат ду, цо шен накъостий бовдича хилла, хьалха мила волу хьожича хилла, тӀаккха и вай ма-аллара, и говранаш а ядитар Делан Элчан суннат ду, тӀаккха Ӏеламнаха цу тӀе тевжина, цу тӀе къияс йина, муьлхха джихадехьа пайда болуш йолу транспорт юй, джихадехь пайда болуш йолу транспорт юй, масалан, хуьлийла иза эмкал, хуьлийла иза говр, хуьлийла иза машен бах цара, иза хьалха ялийтар, къовса ялийтар мегаш ду, иза суннат ду, тӀаккха и Ӏамор ма дуй иза, харк Ӏамор ду иза, сихвах Ӏамор ду иза, тӀаккха и пайда хуьлуш йолу муьлхха хӀума а, и соревновани шен йиш йолуш ю бах цо. И соревновани шен йиш йолуш ю, иза Делан Элчан суннат ду, тӀаккха машен хуьлийла иза, масалан, я хӀинца тир хир ю-кх иза, масалан, тир хуьлийла иза, тӀаккха нийса кхоссар дуй, муьлхха нийса кхоссар хуьлийла иза, иза Делан Элчан суннатах суннат ду. ТӀаккха кхузахьа Делан Элчано гойту вайна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь бохучунна муьтӀахь хилла: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل», бах Дала Къуръан чохь, «ترهبون به عدو الله وعدوكم». Дала Къуръан чохь бах, кечам бейша цу керста нахана. Кечам бейша бах цо. Шайн балачу агӀор кечам бейша бах. Хуьлийла иза говр кечъяр бах цо, رباط الخيل. ترهبون, хӀунда кечам бу, хӀунда беш бу и кечам, я АллахӀ? ХӀунда лелош ду и кечамаш? ХӀун бах Дала жоп ло вайн: «ترهبون به عدو الله». И шайн Дела, и мостагӀий, Делан мостагӀий, шайн мостагӀий кхерабеш. Шу уьш массо а хенахь кхерийта, шайн кечамехь хилийша бах цо. Кийча хила бах цо массо а хенахь. ТӀаккха хьо кечам беш хилча, хьо хьайн ницкъ дӀагойтуш хилча, хьо ницкъ, хьо массо а хенахь дац, хьо кийча хилча, хьох мостагӀа кхера, хьуна тӀе вац ца ваьа иза. Важа дуьйцур дац вай, дац. Цундела И массо а хенахь бусулба нах кийча хила безаш бу, иза Делан Элчан суннат ду, Делан Элча массо а хенахь кийча хилла, шена керста нах тӀебахкар, иза тӀаккха оцу говр ядитаркахь болуш болу пайданаш буьйцу цо, уьш, масалан, иза, и саг Ӏамийта, цул тӀаьхьа иза цуьнан дегӀ кийча хилийта, вада, хахка, тӀаккха спортивный, хӀу цунах, образ жизни ю иза, кхин хӀума дацахь, тӀаккха тренировка ю иза дикачох. И цундела иза хила деза боху цу бусулбанашна, хила деза иза, цу тӀехь кечам бан беза, иза Делан Элчан суннат ду иза, тӀаккха и цу хьадискахь болуш болу пайданаш буьйцу кхо, иза уггар хьалха, уггар хьалха и военный подготовкера суннат хилийтар. И военный подготовкера суннат хилар билгало ю хьадискахь, Делан Элчано беш хилла болх а бу иза, тӀаккха иза массо а хенахь мостагӀна кийча хилар ду иза, и цундела хӀора хенахь шен-шен тайпана хила йиш йолуш бу боху цо и кечамаш. Хуьлийла иза патарм кхоссийна, масала, цу хенахь пха кхуссуш хилла цара, хӀинца патарм хуьлу иза, цу хенахь говр хилла иза, хӀинца уже машен хуьлу иза, я танк хуьлу иза, башхалла яц. Иза кечам бан беза шен замане хьаьжжина, шегахь долуш долу герзане хьаьжжина, кечам хила беза массо а хенахь бусулба нахагахь боху цо. ТӀаккха и говр къовсалийтар дуй, иза Делан Элчано деана хьадискахь, Ӏалайхиссалату вассалам, لا سبق إلا في ثلاث аьлла цо. Кхаа хӀумангахь бен, кхаа хӀумангахь бен ислам дин чохь соревновани ян мегаш дац шуна боху цо. Соревновани хӀун ю? Соревновани ахча а дуьллуш. Юкъе ахча а дуьллуш ешаг юкъ. Массо а хӀуманна юкъа ахча дилло мегаш дац, футбол хуьлийла иза, хӀуъа хуьлийла иза, любой спорт ю, любой спорт юкъа на соревновани, на деньги лата йиш яц вай. На деньги лата йиш яц соревновани юкъа. Тренировка шен йиш ю, шен лаьа масало, шен мало спарринг шен йиш ю, массо а дан йиш ю, но ахчанца къовсалла йиш яц хьан цо. МуьлхагӀа спорт яла, и кхо спорт ю ци. Иза муьлха ю? Говр харкар ю иза, скачкаш хуьлу уьш хӀинца. Говр харкар ю иза, юха патарм кхоссар ю иза, юха эмкал аьлла хьахдина цо, говрий эмкал хьахдина Делан Элчано. Иза муьлха ши и гонка ю-кх иза. Ши и гонка ю цу юкъе йоьча, Ӏеламнаха цу тӀе къияс йина машен харкара а, цу юкъе ахча дилла мегаш ду аьлла Ӏеламнаха. Машен харкар ду и сихал, хьалха мила ву аша, машен харкар цу тӀе ахча дилла мегаш ду. ТӀаккха и кхаа хӀуманна тӀехь бен ахча дуьллуш дац шуна, цу юкъахь бен соревновани еш яц шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи. И тире воьдахь, масалан, вовшах ахча дилла ловза йиш ю вай, масалан, хьалха дикох хьатохуш, вовшаха скинуться а дина, Делан Ӏеламнаха дийцина ду иза, муха ю цигахь, условиш ю цигахь. Просто так ахча дилла лело йиш яц иза. Иза, масалан, вай 10 саг вуй тахана, тире вахана. Вай я хӀораммо 10 сом дилла вай. 10 сом ма хьадуьлли, и вайн юкъахь цхьаъ бесплатно хила веза аьлла Делан Элчано. Цхьаъ халявщик хила веза вайн юкъахь. Цо иза мухьаллил аьлла Делан Элчано цӀе тоьхна цунах. И хӀума хьанал деш. В основе ахча и меллиг азарт лоруш ма ю иза. И цундела и хӀума хьанал деш, Делан Элчано юкъахь цхьа саг бесплатно веана хила веза боху. Масалан, 10 саг вуй вайн юкъахь, оцу 10 сагана юкъахь цхьаъ бесплатно хила веза. И иза, цо, масалан, иза тули, цунна вай ахча дӀалур долуш барт хила вай. Масалан, вай 90 сом вовшах тоьхна вай, и цхьаъ бесплатно ма вуй вай. И вай вовшах тоьхна, и цо иза тулахь, и накъост, иза тулахь, цунна вай ахча дӀадала деза вай. Иза а условиша, услови ю, вай ваьш скидываться деш хила ду иза. Амма вайн цхьа кхечо хӀоттина совгӀат хуьлий, кхечо вайн юкъера воцуш, вай 10 саг ву тахана тире вахана. И вайн, масалан, хьайнех хьа а веана, элира, ша тоьллачунна ша 100 сом лур ду шуна аьлла. И эцу меттехь цхьа услови яц, цхьа хӀума дац, цигахь меллиг хьачу а веана, шен 10 мукъ кхосса а кхуьссина, тоьллачо и ахча дӀахьур ду. Иштта условиш ю соревнованишкахь. И оцу соревнованишкахь, вай ма-аллара, иза кхоссаргахьий, харкаргахь бен, иза дан а дац магийна. Кхин йолу цхьа а спортехь ахча дилла а, ахчана тӀехь къовсалла а магийна дац иза, иза азарт юкъе доьшуш ду, иза хьарама даьхни юкъе доьшуш ду. ТӀаккха юха, Плавание яц цу юкъе? Плавание яц цу юкъе йоьча. Плавание яц, бег а яц цу юкъе йоьча, цхьа хӀума яц. Иза говр а ю цу юкъе йоьча, транспорт ю цу юкъе йоьча. И вай ахча дилларг бац цо. Ахча дилларг ду вай дуьйцуш дерг. Плавание деана Делан Элчангара цара еш хилла, хьалха болуш, бовчаш хилла аьлла деана, но ахча диллар ду вай шуна дуьйцуш дерг. Юха ахча а диллина, де мега иза аьлла. ТӀаккха Шайхул Ислам Ибн Таймияс Ӏилм дуй, Ӏилмангахь. Ӏилма а цу юкъе тоьхна цо. ХӀунда аьлча, Делан Элчано аслунгахь яра разрешить хӀунда дина я хӀума. Цу юкъахь джихадехь пайда болуш болу хӀуманаш ду ерш, тӀаккха нахана цхьа жимма кхин побуждение хилийта, цу тӀехь кхин чӀогӀа къахьийгийта, цара оцу ахчана дуьхьа а вовшах къийсалур ма буй уьш, топ кхосса Ӏемаш, говр харка Ӏемаш. И цундела Делан Элчано разрешить дина ду ира, и тӀаккха цу тӀе къияс йина цо Ӏилманца а совгӀат хӀотто мегар ду аьлла цо, Ӏилман тӀехь. Масалан, Къуръан Ӏаминчун, я хьадис Ӏаминчун, масалан, я цхьа Бухари чекхдеккхинчун совгӀат хӀотто мегар ду, хӀунда аьлча цигахь динан пайда бу, джихадан пайда бу, Ӏилмангахь сов болар ду, и цу тӀехь побуждение ю, и Ӏилма Ӏамадайта аьлла. Шайхул-Ислам Ибн Таймияс, кхечара Ӏеламнаха, Ӏилмангахь совгӀат хӀотто мегар ду аьлла, цу тӀе къияс йина, мазхӀабу джумхур Ӏулама бах цо. Иза дукхах болу Ӏеламнаха мазхӀаб ду иза бах цо. ТӀаккха иштта, масалан, муьлхха спорт хуьлийла иза, муьлхха спорт хуьлийла иза, дегӀан пайдехь йолуш йолу. ДегӀ меттах доккхуш йолу, дегӀ массо а кийча хилийтур долуш, на выносливость хуьлийла иза, я на скидывание веса хуьлийла иза, муьлхха пайдехь долуш ду. Массо а хенахь а верстина волу саг, и Ӏумар бин Хаттабас аьлла, иза верстина волу саг цомгуш ву, иза аз валлалц аьлла. ТӀаккха цундела Ӏумар бин Хаттабас гӀазотехь хьаоьцуш ца хилла верстина саг. ТӀингар долуш волу саг вуй, цо хьаоьцуш ца хилла. Цо чохь вуьтуш хилла, хьайн тума веллехь хьаара вер ву хьо аьлла дац. И цундела иза, как бы, цомгуш, цамгар ду иза. Цамгар ду иза, и цундела иза аравалийта ца хилла Ӏумар бин Хаттабас. Цундела и вай дегӀан пайдехь долуш йолу муьлхха спорт, дегӀ кечдеш, массо а хенахь хьо дац, хьо активно хилийта, муьлхха спорт побуждать ца деш ю бах кхо. Иза дика ю бах цо, иза мустахьаб ю бах цо ислам дин чохь. Мустахьаб бохург хӀун ду, пайдехь, Делан Элчан суннат юкъа йогӀуш. И Делан Элчан побуждать дина хӀуманаш вовшах а тоьхна, муьлхха дегӀан пайдехь йолуш спорт цо юкъа йогӀуш ю бах цо. И цундела хан цо йойуш ца хилчхьана, главное. Эрна хан а дукха йойуш ца хилчхьана, ламаз хенчохь яхаш ца хилчхьана, и хьарам долу хӀума цу юкъахь ца хилчхьана, муьлхха спорт вайна разрешаться деш ю. Иза суннат юкъа йогӀуш ю. ТӀаккха ша ца юьйцучун бах тахана стадионашка а лелаш, бераш йойуш йолу хан футбол хьоьжуш шаьш бохуш. Иза спорт яц иза бах цо. Эрна хан эр ду, Дала хьарам дина хӀуманиг хьежар ду, тӀаккха эрна ахча дайар ду, и нехан ахча даар ду бах цо. ТӀаккха и кхузахь кхин цхьа суннат ду хьуна бах Делан Элчано гойтина долу хӀумангахьа, хӀоранна шен-шен барам гӀоттабар бах цо. Масалан, кхоссар хуьлийла иза, 10 метр тӀехь кхуссуш, 20 метр тӀехь кхуссуш, 30 метр тӀехь кхуссуш, хьайн ницкъе хьаьжжина, соввалар Делан Элчано вайн суннатгахь гойтина, цхьайолу говрашна беха некъ хӀоттийна цо, вукхарна боца некъ хӀоттийна цо. Цундела и кхузахь и барам гӀоттабар Делан Элчан суннат хилар гойту хьуна, цундела хӀора хӀуманна шен барам гӀоттош, машен хуьлийла иза, я говр хуьлийла иза, я кхоссар, патарм кхоссар хуьлийла иза, и хӀоранна шен барам гӀоттош, иза леладар Делан Элчан суннат ду хьуна, и цундела иштта шархь доккху кху хьадисана, жа хьадис жима деллехь а, доккха маьӀна долуш хьадис ду яра, Делан Элчангара деана, алейхиссалату вассалам. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين.